Somos los piratas esqueletos, cráneo, escápula y mandíbula. ¡Sí! Hola, Escápula, ¿qué estás haciendo? Hola, Cráneo. Estoy un poco aburrido. No sé qué hacer para entretenerme. ¿Qué dice Mandíbula? ¿Qué dice? Pues Mandíbula dice que deberíamos jugar el juego de los sonidos de los transportes. Los sonidos de los transportes. ¿En qué consiste ese juego? Yo no sé jugarlo. ¿Qué dice Mandíbula? ¿Qué dice? Pues Mandíbula dice que es un juego muy divertido, donde debes adivinar qué transporte está haciendo el sonido. Sí, yo quiero jugar. Entonces escuchemos el primer sonido. Uy, ese sonido parece de una licuadora, ¡Ay, Escápula! ¿Cómo va a ser una licuadora? ¡Escucha bien! ¿Qué dice Mandíbula? ¿Qué dice? Pues Mandíbula dice que es un transporte que movemos con nuestras piernas. ¿Con nuestras piernas? ¡Ah, ya sé! ¡Es una bicicleta! ¡Es correcto! ¡Es una bicicleta! ¡Vamos con el próximo sonido! Uy, Cráneo, creo que sé qué es. Es el sonido de un tren, de una locomotora. ¡Correcto! El sonido de un tren o locomotora. Está muy bien, Escápula. Vamos con el siguiente sonido. Pues ese sonido parece una aspiradora para aspirar las alfombras. Escápula, ¿cómo va a ser una aspiradora? Son sonidos de transportes. Pero una vez estábamos jugando Mandíbula y yo y nos montamos en una aspiradora. ¿Qué dice Mandíbula? ¿Qué dice? ¿Que tengo razón? No, Escápula, Mandíbula dice que eso fue jugando. Las aspiradoras no son para transportar. Escucha otra vez el sonido. Ya sé. Es el sonido de un automóvil. ¡Correcto, Escápula! Es el sonido de un automóvil. Vamos con el próximo sonido. Ese sonido yo lo conozco. Pero por favor, colócalo otra vez. Es el sonido de un barco. Es un barco cuando está llegando al puerto. Así es, Escápula. Es el sonido de un barco cuando está arribando al puerto. Vamos con el siguiente sonido. Ese sonido parece de algo que vuela por los aires. Sí, es algo que vuela, Ese es el sonido de un avión, Sí, Escápula, es correcto, el sonido de un avión. Vamos con el próximo sonido. Ese sonido yo lo conozco. Es el sonido de un taladro. ¿Un taladro? No, Escápula, los taladros no son para transportarse. Escucha bien. ¿Qué dice Mandíbula? ¿Qué dice? Pues Mandíbula dice que este transporte se parece a una bicicleta, pero no es una bicicleta. Se parece a una bicicleta, pero no es... ¡Ah, ya sé! ¡Es una motocicleta! Muy bien, Escápula. Vamos con el próximo sonido. Ese sonido sí lo conozco muy bien, porque mi abuelo manejaba un camión. Es un camión, ¿verdad? Sí, Escápula, es un camión. Vamos con el próximo sonido. ¿Qué dice Mandíbula? ¿Qué dice? Pues Mandíbula dice que este transporte se usa para apagar incendios. Para apagar incendios. Ya sé. Es un carro de bomberos. Sí, Escápula, muy bien. Es un carro de bomberos. Con esto hemos terminado nuestro juego. ¡Te felicito! Pero Cráneo, yo quiero seguir jugando, por favor. Uno más. ¿Qué dice Mandíbula? ¿Qué dice? Pues Mandíbula dice que tenemos otro sonido, pero lo van a adivinar los niños. Sí,
Cráneo, está bien, pon el sonido y que los niños adivinen y lo escriben en los comentarios. Así es, escuchen el sonido y escriban en los comentarios si adivinan cuál es. ¡Que venga el sonido! Uy, ese sonido sí parece una licuadora, pero las licuadoras no se usan para transportar. ¿Qué dice Mandíbula? ¿Qué dice? Pues Mandíbula dice que es un transporte que vuela por los aires. Escuchemos otra vez, niños, y escriban en los comentarios cuál transporte es. ¿Será una licuadora voladora? ¡No, Escápula! Suscríbete y dale like. Suscríbete